Well, of course, the end of the century, the GAA looks forward to the new century, the new millennium, and changes, of course, all around going into that, not least here in Croke Park itself, because the Hogan Stand, such a familiar fixture, of course, over the years on television and to anybody who's come here on these big occasions, that Hogan Stand will be taken down after today's All-Ireland final and be replaced, of course, by the new superstructure as Croke Park itself develops into a stadium for the new millennium. For a success for Connacht and for Mayo. Yeah, very much so, Michael. I mean, Mayo have been in 10 All-Ireland finals since 1989 and haven't won any of them. And in fact, this is the first decade where they haven't won any All-Ireland of any description. So today represents the last hope for that. And the minor team, like, were so successful and so attractive in their victory over Cork in the semi-final. And most Mayo people are hoping that they'll carry the date. But against that, they're up against a very formidable Down team who looked very impressive in the replay against Dublin. But at the same time, we live in hope. They have a good midfield, very attractive forward line, and if they can get enough ball in there, I'm hopeful that Mayo will win it. Well, that's the minor game, but Paul Early, of course, the game that most people will be talking about this afternoon is the senior final, and this one, Cork against Meath, does have a kind of a familiar look to it, doesn't it? Absolutely, and I think it's going to be an intriguing contest. There's no doubt that they're the two form sides and the best sides in the championship this year, and really it's a contrast in styles between Meath's direct play, where they try to get the ball quickly from defence and midfield into the forward line, and Cork play a little bit like that, but also they play the running game where they'll try and attack the Meath defence and run at them hard and aggressively, run at the Meath defence, and they did that very successfully against Mayo, you know, halfway through the first half, and obviously proved Mayo's undoing in the end, and Cork are very good at that type of play. So I think it's a great spectacle that we're looking forward to today. There'll be nothing in it at the end. The conditions are ideal. You know, people think it might be a fairly dour, intense game, but I'm hoping for a classic today, and I think most fans would look forward to that. Well, certainly, of course, 12 months ago we cast our minds back to the final between Galway and Kildare. Such an excellent game of football on the day, put everybody in a good mood, I think, after that, and carried us into the winter. Let's hope, as Paul said, that today produces a game of football that might just liven up the football championship of this summer of 1999. Big Gallagher were outstanding for Mayo, and it's funny enough, the other night there after training, Gary Dillon walked into a door and got 9 or 10 stitches in his forehead. So whether that has impaired him or not, I don't know. But you know, a month ago or so after the beat Cork, everybody was talking, raving about Mayo. But these guys have come in under the radar, as I said before. Yeah. They're unheralded really, and I think they're going to make it life very difficult for Mayo. My heart is going with Mayo, but my head is saying that Down are going to be there or thereabouts at the end. Paul, we've seen other Down minor teams come along here to Croke Park in the past and been impressive, whether they've won or not won. They've nonetheless produced players like James McCartan, of course, we saw him play here in an All-Ireland minor final, and lads like this who will be the future of Down, and they need a future now at the moment. Absolutely, and I think if you look at Down's performances in the replays, they've been excellent, and they've won both replays in the Ulster final and in the All-Ireland semi-final pretty convincingly. So they know how to win the close games, and they're not uncomfortable in a very tight encounter. But Mayo produced a scintillating performance in the semi-final, terrific scores. You know, everything went right for them on the day, and it'd be very difficult for them to reproduce that type of form today. And Down obviously have the advantage of knowing that they can win those tight ones. So I expect it to be a very close encounter, and if Mayo get off to the type of start that they get off to against Cork and have that confidence, develop that confidence that they had against Cork, well, they could produce another high-scoring game. But it'll be very close, and I think I'm going for Mayo also, because I think they showed tremendous form in the semi-final, super skills, and I was very impressed by their midfield, and particularly their forward line, who took every chance that came to them. And I'm looking for a big performance today from Owen Gallagher from Charlestown, who was terrific on left and right, both left foot and right foot. He scored some tremendous points in the semi-final. Martin Carney, this Mayo team have taken fancied sides out of the championship in the semi-final, as we mentioned, and also Galway had a decent minor team this year as well. Yeah, Galway had a fabulous minor team actually, and Mayo were lucky enough, they got a very lucky goal. James Gill scored a sideline kick that day that Joe Bergen actually dropped over the line, and it was a very, very good Connacht final. But Mayo have prevailed, like they've put together a good vocational school teams this year, and there are four of that team that won the All-Ireland vocations, you know, on the Mayo team. As well as that, there's the usual sprinkling of St Jarlath's players. Yeah. And, you know, at midfield then you have this unique pairing of James Gill and Gavin Duffy, who are more noted as rugby players than as Gaelic players. And on the Irish Rugby's youth team. That's right. But it's in the forward line really that I think their strength and the potential lies. And as I said, if Gary Dillon, Alan Dillon and Owen Gallagher can replicate their form of the semi-final, Mayo are in with a shout. But if I was to give an outstanding player on the Mayo team throughout the championship so far, it has been John Brogan at left corner back. He's an outstanding prospect. And Pádraig Kelly at full back actually, who's more of a midfielder, has done very well since transferring back to the full back line. So I think we should have a great game in prospect. We've had a few great minor finals over the last few years with Laois in them, and I'm hoping again today that we're going to get a game of top quality. Well, that game will be coming up in about 10 minutes' time. Before that, we have a commercial break to take. Do please stay with us for this minor final. Brian, Go raibh maith agat agus an ghrian ag taitneamh anseo i bPáirc an Chrócaigh agus an moltóir amuigh i lár páirce ansan agus sin é Séamus Mac Cormaic agus radharc ansan againn ar Bhanna Ceoil Bhuachaillí Ard Aidhin, An Dún agus Maigh Eo á fhéachaint le chéile i gcluiche ceannais don gcéad uair ó 1966 agus sin iad ansan istigh i lár baill ansan, an fear atá i bhfeighil na feadóige, Séamus Mac Cormaic ó Chontae na Mí agus. Radharc ana-dheas ansan againn ar na mionúir, mionúir an Dúin ansan ar thaobh na láimhe deise agus seo iad foireann an Dúin anso againn agus athrú amháin athá ar an bhfoireann, Colm Murtagh ag imirt ansan sa líne leathchúil ar thaobh na láimhe clé agus McGrady imithe suas i measc na dtosaithe. Seo anois iad agus Brendan Grant agus Liam Doyle i lár na líne agus i lár páirce anso, Louis Sloan agus Brendan Coulter. Brendan Coulter agus duine dhos na tosaithe ansan go mbeidh siad ag brath air chun scórála. Damian McGrady ach seo chugainn anois Uachtarán Chumann Lúthchleas Gael, Seosamh Mac Donncha. Agus éarlamh an Chumainn, Diarmuid Ó Clúmháin, Seosamh agus a bhean Peggy. An ghrian ag taitneamh, ana-dheas ar fad anso i bPáirc an Chrócaigh, an pháirc ábhairín trom, ábhairín fliuch, ach is aoibhinn a bheith ag féachaint ar an ngrian ag taitneamh. Agus seo iad ag déanamh a slí suas anso ar Ardán Uí Ógáin, Peggy agus Seosamh Mac Donncha agus Ard-Easpag Chaisil agus Imligh, Diarmuid Ó Clúmháin. Foireann, foireann an Dúin ansan agus iad feiscithe againn ar thaobh na láimhe deise. Is beag gaoithe atá anso, an ghaoth ag séideadh ó thaobh na láimhe deise go taobh na láimhe clé, ana-lag ar fad a d'fhéadfá a rá agus foireann Mhaigh Eo Agus cad é mar thaispeántas a thugadar uathu súd in aghaidh Chorcaí, b'é siúd Rory Kane go rabhamair ag féachaint air ó Bhaile an Róba, ón bPobalscoil ansan agus bonn uile Éireann buaite aige le Gairmscoil Mhaigh Eo i mbliana. Agus radharc ansan againn ar an slua ag bailiú isteach ar an bpáirc anso i gcónaí. Níl an slua rómhór ar fad in aon chor fós, dar ndóigh. Beidh na haon tsuíochán lán sara dtosnóidh an chluiche sinsir agus iad á dtástáil féin anso. Robert Moran ar tí tabhairt fé scór anso agus dar ndóigh sin é a thógann na saorchiceanna. Alt gortaithe agus ní raibh sé ag imirt i dtús na bliana sna cluichí ar dtúis ach seo chugainn anois an Taoiseach, Bertie Ahern agus Ard-Stiúrthóir Chumann Lúthchleas Gael, Liam Ó Maolmhichíl agus a bhean chéile Máire laistiar de. An Taoiseach, Bertie Ahern agus Ard-Stiúrthóir an Chumann, Liam Ó Maolmhichíl agus a bhean Máire agus iad súd ag imeacht suas anso ar Ardán Uí Ógáin don uair dheiridh ar fad mar ardán úrnua a bheidh againn agus seo iad foireann Mhaigh Eo amuigh ar an bpáirc anso, caitheamh na pingine buaite acu agus 3 cinn de chluichí imeartha ag Maigh Eo go dtí so, buaite ar Ros Comáin, ar an nGaillimh agus ar Chorcaigh acu agus seo iad anois an fhoireann atá acu agus níl aon athrú in aon chor ar fhoireann Mhaigh Eo agus i measc na gcúlaithe anso, Páraic Kelly agus Paul Cody amuigh i lár páirce, James Gill agus Gavin Duffy agus sna tosaithe, beidh siad ag brath ar Gary Dillon agus Alan Dillon, deartháireacha agus lá breithe ag Alan Dé Máirt seo chugainn, guímid gach aon rath air. Tá an moltóir amuigh i lár páirce, Séamus Mac Cormaic, agus é ar tí an chaid a chaitheamh in airde. Agus tús á chur le cluiche ceannais na bliana 1999, an chaid caite in airde agus an imirt ar siúl, buailte lena dhorn ag Gavin Duffy agus Maigh Eo ag dul ar an ionsaí ach sáraithe agus seo é Liam Doyle, bhí a athair siúd ag imirt i 1968 san ionad ceannann céanna, fachta go deas aige Michael James Meenehan, fear na Gaeltachta. Isteach anso go dtí Billy Joe Padden, mac do Willie Joe dar ndóigh, buailte go deas aige siúd ach rófhada agus thairis an líne ar seachrán. Mar sin an chéad dheis scórála ag Maigh Eo ach níor éirigh leo. Mar sin, cic amach a bheidh ann agus an Dún, John Sloan, Sa chúl acu súd, caipín á chaitheamh inniu aige. Buailte amach i lár páirce, James Gill agus é sin déanta go deas aige, isteach go dtí Billy Joe Padden. Billy Joe, an dtabharfaidh sé fé scór? 40 méadar amach, ag preabadh na caide agus buailte thar n-ais anois aige go dtí Conor Moran. Conor Moran isteach ansan ach sáraithe istigh agus sáraithe go deas aige Brendan Grant. Amach i dtreo lár páirce agus calaois déanta air. Tréis an chaid a bheith buailte, mar sin, saorchic don Dún. Ón ionad inar thuirling sí. Buailte fan an taobhlíne agus an Dún ag dul ar an ionsaí anois, Michael Walsh isteach i lár slí agus fachta ana-dheas ar fad istigh ansan ag PJ McAlinden. PJ thar n-ais go dtí Michael Walsh, seans aige Michael lena dhorn agus an chéad scór ag Michael Walsh. Sea, duine de chúigear ó Mayo Bridge. Club Mhicí Linden agus an chéad scór aimsithe aige siúd don Dún. Agus seo arís iad ar an ionsaí, an chaid buailte isteach ansan go dtí Michael Walsh agus lena dhorn i mbéal an bháide thairis an dtrasnán. John O'Hara chun an ceann so a bhualadh amach. Buailte amach anso i dtreo lár páirce agus an fheadóg séidte ag an moltóir agus calaois agus saorchic a bheidh ann do chontae na Mí. Agus Gavin Duffy a thógfaidh an ceann so. É féin agus James Gill, dar ndóigh, mar is eol daoibh, imríonn siad rugar. Buailte isteach i dtreo na cearnóige agus buailte go maith aige agus an bhfaighidh Dillon an chéad scór? Gary Dillon do Mhaigh Eo, buailte aige Gary agus an chéad scór aige Gary. Gary, fear go raibh, cuireadh 8 gcinn de ghreamanna san ógánach so i rith na seachtaine agus é sin déanta go deas aige. Tá sé bliain níos sine ná Alan. An chaid buailte aige Gavin Duffy isteach ansan go dtí Gary Dillon, fachta go deas aige Gary, slí déanta aige dho féin agus buailte thairis an dtrasnán. Mar sin, John Sloan chun an ceann so a thógaint amach, St Louis Kilkeel, an club céanna le Brendan Sloan, a bhuaigh Craobh na hÉireann i 68 ach fachta go deas ag an lánchúlaí Páraic Kelly, fear a imríonn i lár páirce chomh maith, buailte isteach aige agus sáraithe ag an lánchúlaí an Dúin, Brendan Grant, go dtí John Sloan, an báireoir. Buailte amach anso agus Gavin Duffy go hálainn ar fad san aer le leathláimh ag fáil isteach, seans ar scór aige. Buailte anois go dtí Alan Dillon. Alan Dillon agus iarracht sáraithe go cumasach ansan aige Louis Sloan. Cosaint mhaith déanta aige contae an Dúin ansan ach sáraithe aige Conor Moran. Go dtí James Gill, an fear lár páirce. James Gill lena chiotóig ach rófhada ar dheis. Agus seo é ansan Alan Dillon a d'iarraidh slí a dhéanamh do féin ach an-chosaint déanta ansan aige Louis Sloan agus i ndeireadh an lae ar seachrán a chuir Maigh Eo an iarracht. Mar sin, ar comhscór. John Sloan go dtí taobh na láimhe deise, buailte aige Robert Moran isteach go dtí Gary Dillon. Gary go dtí an lánchúlaí, Páraic Kelly, agus cá bhfuil Páraic ag imirt? Seo é an lánchúlaí! Imeacht ar ionsaí agus buailte rófhada ar dheis aige. Dhá cheann as a chéile ansan aige Maigh Eo ar seachrán agus sin é an lánchúlaí, Páraic Kelly, captaen na foirne agus é ar an ionsaí an babhta san. Mar sin. Beirt atá istigh sa líne lánchúil i láthair na huaire acu, Michael James Meenehan agus John Brogan agus tá John Fagan agus Páraic Kelly imithe amach fén ngort. John Sloan chun an ceann so a bhualadh amach. Ceann san buailte acu sa ghlaoiseach aige Gavin Duffy, seans aige Gavin arís dul ar an ionsaí. Isteach anso go dtí Billy Joe Padden, é sin déanta go deas aige. Billy Joe, an bhfaighidh Billy Joe scór agus scór aige Billy Joe. An ceann san buailte go deas aige thairis an dtrasnán. Agus lucht Mhaigh Eo sásta go maith ó Bhéal an Mhuirthead agus bhí sé siúd ina ionadaí anuraidh ar an bhfoireann. Sin é an chaid buailte isteach anso go dtí Billy Joe agus slí déanta aige dhó féin agus thairis an dtrasnán. Mar sin, Maigh Eo chun tosaigh. Cúilín amháin farasbarr acu sa chluiche ceannais. Amach i dtreo lár páirce, fachta go deas ag Ronan Sexton agus seo chugainn Contae an Dúin. Ronan Sexton isteach i lár slí agus Brendan Coulter thar n-ais anois go dtí Michael Walsh ach ró-lag, sáraithe ag John O'Hara. John O'Hara ag aimsiú Gavin Duffy go deas. Gavin agus ag rith úd tá Paul Cody roimis amach. Gavin Duffy imeacht leis. Anois go dtí Paul Cody. 45 mhéadar, seans aige Paul ar scór a aimsiú agus ana-phointe ansan aige Maigh Eo. Ana-chomhimirt ansan acu, ana-bhabhta, ana-scór. Mar sin, Paul Cody agus duine dos na leathchúlaithe, d'aimsigh na leathchúlaithe ar fad scóranna sa chluiche leathcheannais in aghaidh Chorcaí. Tá sé déanta aige Paul Cody cheana fhéinig. Sin é ansan é, an chaid buailte isteach go dtí Paul Cody ag Gavin Duffy agus Paul Cody thairis an dtrasnán. John Sloan an ceann san buailte go maith aige, James Gill ag éirí in airde ach imithe uaidh agus fachta thall aige Rory Keane. Buailte isteach, an bhfaighidh Barry Loftus an ceann seo? Tá sí fachta aige Barry. Barry imeacht i leith an chúil, áfach, agus d'iarraidh a shlí a dhéanamh isteach anois agus an pas imithe amú. Cosaint mhaith á dhéanamh aige Contae an Dúin. Brendan Coulter, ana-imreoir é seo, ana-pheileadóir, ardfhear chun scór. Bhreá leis a bheith ag imirt mar lántosach ach seo é lár páirce, imeacht de ruathar agus i dtimpeall é, ana-bhuille fachta ansan aige. Ach mar sin fhéinig, buailte isteach anois agus seans aige Ronan Murtagh. Ronan Murtagh go hard ach Ronan Murtagh rófhada ar dheis. Babhta deas comhimeartha ach ní raibh an iarracht dheiridh cruinn a dhóthain. Ronan Murtagh agus, bhuel, ní raibh an t-ádh leis an babhta san. Agus sin é an chaid buailte aige Brendan Coulter go dtí Ronan Murtagh agus Ronan ábhairín ar thaobh na láimhe deise. Caid buailte amach aige John O'Hara, buailte go maith aige ach fachta ag Louis Sloan. Louis go híseal agus ag rith trasna ansan bhí PJ McAlinden, PJ agus John Brogan, fachta aige PJ McAlinden. Ní raibh sé siúd ag imirt sa chéad chluiche in aghaidh Bhleá Cliath ach tá calaois déanta ar PJ, saorchic gnóthaithe aige Séamus McCormack, fear na feadóige agus saorchic do Chontae an Dúin, John Fagan a thógfaidh an ceann san. St Mark's Warrenpoint agus buailte aige John Fagan thairis an dtrasnán. Craobh na hÉireann buailte aige fé 16 mbliana leis na Gairmscoileanna agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige an bhearna laghdaithe. Mar sin, John O'Hara babhta amháin eile agus sin é ansan Gerry Doherty, bainisteoir Chontae an Dúin. Ach seo iad foireann Mhaigh Eo. John O'Hara amach i dtreo lár páirce agus fachta go gleoite ansan aige Barry Loftus. Tá gaol aige siúd le PJ Loftus. Agus sé James Gill a thógfaidh an ceann seo, fear an rugair, buailte lena chiotóig aige. Ach ag rith trasna ansan tá Mark Doran, Mark Doran agus Gary Dillon agus an ceann san do Chontae an Dúin an ceann san. Agus sé Mark Doran a thógfaidh í seo. Coláiste Colman's fachta go gleoite aige James Gill, ardfhear san aer é seo agus, bhuel, is féidir leis an-ruathair a dhéanamh chomh maith. Ach ní hé a thógfaidh an saorchic. Robert Moran. Agus an gortú laistiar de súd anois le tamaillín. Cóid bheag ghaoithe, b'iad a bhuaigh caitheamh na pingine. Buailte an-ard isteach i dtreo an chúil agus an-chruinn aige chomh maith, cúilín eile ag Robert Moran. Mar sin, dúbailt scóir anois aige Maigh Eo. I dtosach na himeartha agus beidh Robert Moran sásta leis sin agus JP Keane agus Joe McCabe, dar ndóigh bainisteoirí Mhaigh Eo. An-ghabháil san aer an babhta san aige Ronan Murtagh. Michael Walsh buailte go deas aige agus ag rith isteach anso tá Brendan Coulter, calaois déanta air agus an moltóir agus bhfuil sé chun ainm a chur ina leabhar? Brendan Coulter tugtha chun talún an babhta san agus an moltóir, sea, tá sé chun ainm a chur ina leabhar mar gheall ar an gcalaois sin a deineadh ar Brendan Coulter nuair a bhí sé ag rith isteach. Sea, cárta buí fachta aige fear na Gaeltachta ansan, Michael James Meenehan ó Thuar Mhic Éadaigh agus seo chugainn an saorchic. Buailte agus buailte go maith agus buailte thairis an trasnán agus anois níl idir na foirne ach aon chúilín amháin. 3 cinn de phointí aige Contae an Dúin agus 3 phointe aige, nó 4 phointe aige Maigh Eo agus sin é Michael Walsh. Seo é an chalaois a deineadh ansan ar Bhrendan Coulter nuair a bhí sé ag rith isteach. Tháinig tugtha chun talún ach. Cic amach do John O'Hara. 4-3 i láthair na huaire. Fachta go deas aige Billy Joe Padden. Billy Joe isteach anois go dtí Alan Dillon. Alan ag iarraidh slí a dhéanamh do féin. Buailte lena dhorn amach aige go dtí taobh na láimhe clé agus Robert Moran sáraithe go deas aige Barry Loftus an bhfuil? Níl, tá sí imithe thairis ar an líne ar seachrán. Robert Moran buailte go deas go dtí Barry Loftus ach, bhuel, ní raibh sé in ann an ceann san a stop. Mar sin, sea, an cárta buí fachta aige Michael James Meenehan ansan agus seo chugainn John Sloan. An-ghabháil san aer an babhta san aige James Gill. An-ghabháil agus calaois déanta air. Maigh Eo ag imirt go maith i dtús na himeartha ach an Dún ag coimeád leo, níl eatarthu ach aon phointe amháin agus fios curtha ar Robert Moran chun an ceann so a bhualadh. Agus seo é an ghabháil arís. An-ghabháil ar fad ansan aige James Gill. Bhuel, chuirfeadh sé Willie Joe i gcuimhne dhuit tráth. Seo chugainn Robert Moran, tá sé ag imirt go maith inniu, ag fáil scóranna maithe go dtí so ós na saorchiceanna. Buailte an-ard aige, buaileann sé an-ard iad agus buaileann sé an-chruinn iad agus an-chúilín ansan arís aige Robert Moran. Lucht tacaíochta Mhaigh Eo an-shásta ar fad leis seo. Mar sin, an bhearna méadaithe go dtí 2 phointe, dar ndóigh tá cóir bheag ghaoithe aige Maigh Eo, ba chóir é sin a lua. Níl an ghrian le feiscint chomh mór agus a bhí ó chianaibhín, na scamaill ag teacht anso i bPáirc an Chrócaigh. Seo chugainn John Sloan. Amach i dtreo lár páirce agus an-ghabháil ag an lánchúlaí, Pádraig Kelly, ach bainte dho agus anois seo chugainn Contae an Dúin agus Ronan Sexton. Buailte aige Ronan go dtí Michael Walsh, Michael Walsh trasna na páirce agus an dtabharfaidh sé seo fé scór? PJ McAlinden, PJ go hard, cóngarach don líne cúil, san imirt i gcónaí agus fachta go deas aige Brendan Coulter. Brendan go gleoite isteach go dtí Ronan Murtagh, seans aige Ronan ach an-chosaint déanta aige Maigh Eo agus an báireoir ag teacht i gcabhair orthu, John O'Hara. John O'Hara ach ag rith amach tá Liam Doyle, seo é Liam Doyle. Fachta go maith aige Liam, sleamhnaithe uaidh, gheobhaidh sé thar n-ais í. Lena dhorn agus Contae an Dúin ag iarraidh an bhearna a laghdú. Buailte isteach i dtreo an chúil ach sáraithe istigh aige John O'Hara. Agus anois seo chugainn Maigh Eo. Anonn anso go dtí Barry Loftus ach tá buaite ar Bharry an babhta so aige Brendan Kearney. Thar n-ais anois go dtí John Clarke. Calaois déanta ar John agus saorchic do Chontae an Dúin. John Clarke fé 17 mbliana. Buailte isteach i lár slí aige agus seans anois aige Damien McGrady, Michael Walsh. Comhimirt ach deacair scóráil. Brendan Coulter buailte isteach aige siúd go dtí Michael Walsh agus Michael Walsh thairis an dtrasnán. An bhearna laghdaithe aige Michael, duine den gcúigear atá ar an bpainéal ó Mayo Bridge ag imirt ar an ndaichead slat. Ana pheileadóir é seo. Mar sin, aon phointe amháin idir na foirne. Sin é ansan é, Brendan Coulter, buailte aige siúd trasna go dtí Michael Walsh agus Michael thairis an dtrasnán. Ar an dtaobh eile den bpáirc, Colm Murtagh, bainte de Cholm ach fachta thar n-ais acu. Buailte isteach anso go dtí John Fagan. Á fhéachaint le John Fagan tá Michael James Meenaghan. John Fagan amach leis i gcónaí, buailte go gleoite isteach anso go dtí PJ McAlinden. Seans aige PJ, PJ ag gabháil isteach. PJ thairis an dtrasnán agus tá na foirne comhscór. Anois lucht tacaíochta an Dúin chomh sásta céanna le Maigh Eo i láthair na huaire. Mar sin, níl mágáine eatarthu, iad ar comhtharrac. Agus an chaid buailte isteach ansan go dtí PJ McAlinden, bhí beirt timpeall air. Bhí roinnt an ádh leis an chaid a choimeád, slí a dhéanamh do féin agus Léana Chiotóig thairis an dtrasnán. John O'Hara ó Choláiste Iarlaithe, bhuaigh Coláiste na Dea-Chomhairle orthu i mbliana agus saorchic anso agus leathbhrúid caillte aige Brendan Kearney. Mar sin tá sé, tá Brendan Kearney ar leathbhrúig i láthair na huaire ach sin é Barry Loftus so caithfidh Brendan an bhrúig a chur thar n-ais air agus faid atá Brendan ag cur na brúige air, seo é. Mar sin, saorchic a bheidh ann do Liam Doyle. Sáraithe go deas ansan aige John Brogan, an-pheileadóir é seo, isteach go dtí Billy Joe Padden, Billy buailte go híseal isteach aige go dtí Alan Dillon, Alan ar an dtalamh, d'imir sé ar fheabhas sa chluiche leathcheannais in aghaidh Chorcaí, ag imirt go maith leis inniu, buailte amach go dtí an gcliathán anso aige go dtí Barry Loftus. Seo é Barry. Trasna na páirce, ach sáraithe go maith agus anois seo chugainn Contae an Dúin. Bhuel, iad ag cosaint go maith i láthair na huaire agus ag iarraidh dul ar an ionsaí. Brendan Kearney buailte rófhada aige agus ana-bhualadh fachta aige Michael James Meenaghan, an chaid fachta thar n-ais aige go dtí Paul Coady. Anonn go dtí Robert Moran ach tá calaois déanta ar Robert Moran agus saorchic a bheidh ann do Mhaigh Eo. Mar sin, an fear lár páirce, Gavin Duffy, buailte aige Gavin go dtí Billy Joe Padden. Billy Joe agus stíl athar aige an babhta san, buailte i dtreo an taobh líne agus, bhuel, imithe thairis an dtaobh líne ansan, gach aon dícheall déanta aige Gary Dillon, Gary Dillon ach theip air. Ana-ghabháil an babhta so aige Paul Coady. Isteach go dtí James Gill. James imeacht ar ruathar, dhein sé an-chuid ruathair in aghaidh Chorcaí, ach buailte go gleoite an babhta so aige go dtí Gary Dillon, fear atá an-chruinn ón aimsiú. Gary, seans ar scór aige Gary agus buailte aige Gary ar thaobh na láimhe clé. Bhí an-sheans an babhta san aige agus cinnte ansan go bhfuil 8 gcinn de ghreamanna ina éadan. Tharla sé sin an tseachtain seo le linn seisiún traenála. Agus seo iad anois JP Keane agus Joe McCabe, cliathánach le chéile agus is cuimhin linn go léir JP agus an sársheirbhís a thug sé ar pháirc na himeartha agus le 10 mbliana anuas é leis na foirne faoi aois, Ronan Sexton don Dún. Buailte aige Ronan isteach go dtí Michael Walsh. Comhimirt dheas ó chontae an Dúin isteach anois go dtí John Fagan. John lena dhorn thar n-ais go dtí Ronan Murtagh, seans aige Ronan. Ronan, seans fós aige. Buailte aige agus buailte go maith aige agus tá an Dún curtha chun cinn aige Ronan Murtagh. Ana-chúilín. Mar sin beidh Ronan ana-shásta leis sin. An chaid buailte go dtí an dhorn go dtí Ronan Murtagh, Ronan agus beirt nó triúr timpeall air ag preabadh na caide, a uile eile ansan againn air, féachaint air agus buailte go deas thairis an dtrasnán. Ana-ghabháil amuigh i lár páirce ansan aige Liam Doyle. Dar ndóigh sin é captaen an Dúin ach an ceann san imithe amach thairis an dtaobh líne agus cic sleasa a bheidh ann do Mhaigh Eo. Rory Keane a thógfaidh an ceann so. Buailte aige Rory isteach go dtí Billy Joe, Billy Joe Padden. Lena chiotóig isteach go deas ansan agus fachta aige Gary Dillon ar an dtalamh agus calaois déanta, calaois déanta ar Gary. Mar sin, saorchic gnóthaithe aige, deis aige Maigh Eo an scór a chothromú. Robert Moran a thógfaidh an ceann so. Seo é Robert, tá sé ag déanamh go maith go dtí so ós na saorchiceanna. Robert Moran agus an ceann san buailte go híseal aige, ró-íseal aige agus sáraithe aige John Sloan. John Sloan agus an ghrian ag taitneamh isteach 'na dhá shúil buailte amach thairis an dtaobh líne aige, cic sleasa do Mhaigh Eo. Bhuel, ní bheidh Robert róshásta leis sin agus sin é an cúl báire ansan, John Sloan, a dhein an chosaint sin ach an cic sleasa buailte aige Conor Moran, buailte isteach aige go dtí Barry Loftus, amach lena dhorn go dtí Billy Joe Padden. Billy Joe d'iarraidh slí a dhéanamh do féin ag coimeád na caide agus a iarracht leathsháraithe i ndeireadh an lae ach mar sin fhéinig agus an-shárú déanta aige Contae an Dúin fé dhó ach seo é Robert Moran, fear atá ana-chruinn, an-ard leis an gcic ar imeall na cearnóige, ceann dainséarach, ana-dhainséarach, fachta ag an gcúl báire, John Sloan, cosaint mhaith déanta aige Contae an Dúin ansan, buailte amach go dtí Ronan Murtagh. Ronan agus é fé bhrú agus seo chugainn Maigh Eo ach arís an bheart déanta aige Contae an Dúin go dtí Conor Moran, seans aige Conor, Conor isteach go dtí Alan Dillon, Alan amach go dtí Billy Joe Padden, seans aige Billy, buailte aige Billy agus buailte go maith aige Billy. Cúilín eile aige Billy Joe Padden. Anois mar sin. Na foirne ar comhtharrac babhta amháin eile. Ana-chomhrac idir an dá fhoireann so. Agus an chaid buailte isteach anso go dtí an lántosach Alan Dillon, Alan amach go dtí Billy Joe agus scóp aige Billy Joe chun an ceann san a chur thairis an trasnán. John Sloan amach i lár páirce, triúr ó chontae an Dúin ann ach mar sin féin tá an chaid fachta ag Ronan Sexton. Buailte go tapaidh aige isteach go dtí Michael Walsh. Mike, Mike, Michael an ceann so, seans aige Michael ag rith isteach. Buailte aige Michael, buailte go hard aige Michael agus buailte go deas aige agus sin cúlphointe ana-dheas aige Michael Walsh. Tá sé ag imirt go maith inniu. Michael Walsh ansan, an fear fionn bán. Agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán go deas aige. Agus dar ndóigh tá gaol aige siúd le Aidan Farrell agus le Snitchy Ferguson agus a mhac dar ndóigh Terry. Agus seo an chaid buailte isteach ana-dheas ar fad go dtí Michael Walsh, roimis amach, ag preabadh na caide, ag déanamh slí dho fhéin, bhí an uillinn géar go maith ach buailte go healaíonta, go cumasach thairis an dtrasnán. Contae an Dúin ag cosaint i láthair na huaire, Lewis Sloan i seilbh na caide isteach go dtí Ronan Sexton. Thiar i measc na gcúil atá sé ag imirt, Ronan Sexton go dtí Michael Walsh, go dtí Ronan Murtagh. Ceann mór fada. Brendan Coulter ag rith isteach, seans aige Brendan, an bhfaighidh sé cúl? Brendan Coulter, buailte aige Brendan agus cúl aige Brendan Coulter. An fear lár páirce agus lucht Chontae an Dúin ana-shásta ar fad leis sin. Dar ndóigh bhí 4-10 fachta roimis an lá inniu aige. Sin ceann ana-chinniúnach. Agus seo é an chaid mhór ard buailte isteach aige Brendan Coulter ag éirí in airde laistigh dóibh ar fad imithe timpeall ar an mbáireoir agus buailte go deas isteach aige chomh maith le haon Georgie Best. Buailte isteach i dtreo an chúl báire arís, John O'Hara, ach thairis an líne ar seachrán. Mar sin, ceann ana-thábhachtach fachta anseo agus deis againn an ceann seo a fheiscint arís, uillinn dheifriúil, an cúl báire curtha dhe aige agus buailte isteach i mbáide a bhí folamh. John O'Hara leis an gcic amach agus gaoth seolta Chontae an Dúin, Lewis Sloan ag gabháil isteach. Buailte aige Lewis agus isteach anso agus seans anso ag Damien McGrady. Buailte aige siúd agus buailte thairis an dtrasnán agus an Dún níosa shia chun cinn fós anois. Damien McGrady an babhta so. Fear a bhí ag imirt in aghaidh na hAstráile, óg arís chun imeartha an bhliain seo chugainn. Bhí sé sna leathchúlaithe in aghaidh Átha Cliath agus seo iad ionadaithe Chontae an Dúin agus iad ana-shásta anois, iad ag gáirí leo féin tar éis an chúil sin. Bhuel, bhí na foirne guala ar ghuala nó gur. Scóráladh an ceann san, an dtiocfaidh Maigh Eo thar n-ais? James Gill agus ana-ghabháil arís aige James agus calaois air. Mar sin, James féinig a thógfaidh an ceann seo. Cóir bheag ghaoithe aige. Tabharfaidh sé fé scór lena chiotóig. Buailte i dtreo taobh na láimhe clé ach san imirt agus ana-shábháil ar fad istigh i mbéal an bháide ansan aige Brendan Grant. Buailte amach. An bhfuil sé gortaithe? Calaois ansan agus saorchic. Calaois ar Bhrendan Kearney agus saorchic do Chontae an Dúin. Agus is dóigh liom go bhfuil gur ghortaigh duine de chosantóirí an Dúin é féin ach tá sé ceart go leor. An lánchúlaí Brendan Grant, tá sé ceart go leor agus saorchic a bheidh ann do Chontae an Dúin. Contae an Dúin sásta go maith leis an slí atá siad ag imirt go dtí so. Chun a gceart a thabhairt do Mhaigh Eo, bhíodar ag déanamh ar fheabhas nó gur aimsíodh an cúl san buailte lena dhorn aige Michael Walsh ach deir an maor go raibh sé amuigh. Mar sin, cic sleasa a bheidh ann do Mhaigh Eo. James Gill a thógfaidh an ceann so, fear a dh'imir le foireann na hÉireann fé 18 bliana sa rugar. Thall i Murrayfield, buailte lena chiotóig isteach i lár slí aige, rith isteach do, tá ansan Gavin Duffy, seans aige Gavin, buailte go Gavin ach rófhada ar thaobh na láimhe clé. Bhuel, bhí seans ansan aige ar feadh tamaill bhig. An chaid curtha aige na chomrádaí James Gill ina threo ach ní dh'éirigh leis. Agus deis eile againn féachaint anso air, an chaid buailte aige James Gill go dtí Gavin Duffy, Gavin imeacht isteach, bhuel, ábhairín ar thaobh na láimhe clé, ní mór é chuige. John Sloan amach an lár páirce, Conor Moran lena dhorn go dtí Billy Joe Patton, Billy Joe go híseal, isteach go dtí Alan Dillon, sleamhnaithe uaidh siúd, agus seo é James Gill, seans aige James, buailte go hard aige James agus an curtha thairis an dtrasnán aige. Mar sin, Maigh Eo ag teacht thar n-ais. Ceithre cinn de phointí eatarthu anois agus James Gill a d'iarraidh iad a spreagadh, d'iarraidh an spioráid a thabhairt dóibh. An lucht tacaíochta agus iad níosa shásta anois tar éis an scór sin. John Sloan in aghaidh na gréine. Contae an Dúin. Ag imirt go maith i láthair na huaire, comhimirt dheas acu. Fachta ar an dtaobh seo den bpáirc ag an lántosach John Fagan. Buailte go gleoite isteach i lár slí aige, ansan go dtí Brendan Coulter, an fear a fuair an cúl. Buailte aige siúd go dtí Ronan Sexton, seans aige Ronan! Buailte aige Ronan agus pointe do Chontae an Dúin. Bhuel, ní, tá an fheadóg, nó, sea, nach chaith sé an ceann san, a déarfainn. Nó b'ea? Sea, tá an ceann san curtha ar ceal. An scór san curtha ar ceal. Agus anois seo chugainn James Gill. James Gill agus é cosaint do Mhaigh Eo. É d'iarraidh Lewis Sloan a chur do. Buailte go deas aige. Isteach i lár slí anso go dtí John Brogan. John thar n-ais go dtí Conor Moran. Lena chiotóig. Buailte go deas aige siúd chomh maith agus fachta aige Billy Joe Padden. Billy Joe isteach i lár slí. Ag iarraidh í dh'fháil ansan bhí Eoin Gallagher. Sleamhnaithe uaidh agus cosaint mhaith á dhéanamh aige Contae an Dúin. An-chreidiúint ag dul dos na cúlaithe agus iad ag dul ar an ionsaí. John Fagan ar thóir na caide agus Michael James Meenehan imithe thairis an dtaobh líne agus cic sleasa do Mhaigh Eo. Buailte go deas isteach i dtreo Barry Loftus. Barry anonn anso go dtí Gary Dillon. Seo é Gary, ógánach an-mhear agus an-chumasach. Agus seo é Gary fós lena chiotóig ach buailte rófhada ar thaobh na láimhe clé aige. Bhuel, bhí sé ag lorg tacaíochta agus ní raibh aon tacaíocht ann dó. Mar sin, seo an scór a cuireadh ar ceal ar an dtaobh eile, a deir an moltóir, go b'amhlaidh a caitheadh an ceann so thairis an dtrasnán, ní raibh sé sásta leis an bpas san, mar sin níor cuireadh an ceann san san áireamh. James Gill ag éirí in airde ach tá buaite ar James Gill agus ana-ghabháil ar fad san aer ansan aige. Fear an Dúin agus b'in é Ronan Sexton buailte isteach go dtí Michael Walsh. Michael amach leis, seans aige Michael, Michael amach go fóill. Paul Cody ina gheabhaidh aniar, calaois déanta aige Paul Cody. Bhuel, caithfear an ceann san a thógaint an athuair. Déanta go maith aige Michael Walsh ansan agus tá fios á chur aige ar Phaul Cody, is dóigh liom. Nó, bhuel, níl ach cuirfidh sé ainm ina leabhairín fhéinig. Mar sin, beidh Liam Doyle, captaen na foirne atá chun an ceann so a thógaint. Brendan Coulter a thóg iad roimhe seo ach seo é Liam Doyle, captaen na foirne. Buailte lena chiotóig aige thairis an dtrasnán, an bhearna méadaithe aige. 5 cinn de phointí idir na foirne anois. Agus Contae an Dúin ana-shásta leo féin. Agus sin é an fheadóg séidte ag an moltóir. Tá sé leath ama anseo i bPáirc an Chrócaigh agus Contae an Dúin ana-shásta ar fad leo féin agus lucht tacaíochta Chontae an Dúin, an tUachtarán ansan, Máire Mhic Giolla Íosa, agus í siúd sásta chomh maith, canathaobh ná beadh? An dá fhoireann ag fágaint na páirce anois agus beidh cóir bheag ghaoithe ag an nDún sa tarna leath. Agus iad chun tosaigh, 1-9 ag an Dún, 0-7 ag Maigh Eo. Welcome back again to Croke Park. So that's the scene at half time. Yes, the first half goal, but their midfielder looks in excellent condition certainly from up here. But in actual fact, if you go down a little bit closer to the ground, it's cutting up quite badly. There's been a lot of rain in Dublin over the last week or so, and particularly yesterday where it poured rain all day. Now it's a lovely sunny day today, but that ground is really chunking up quite badly. It's going to be in some mess for the senior game a little bit later on. However, that's not the problem of Down or Mayo footballers here in the minor match. Down leading 1-9 to 7 points at half time. Martin Carney and Paul Early have been watching that match with me. Paul Early, the goal for Down has put them on the right track because they were struggling a little bit up to that point. Well, they were struggling in the first 5 or 10 minutes when Mayo were clearly dominant in the middle of the field, but I think the Mayo weren't getting the ball in quick enough into the full forward line, and I'm not very impressed or disappointed with the movement of the Mayo full forward line in the first half. But the goal, again, it's about direct football here. Down support play is very good, and here it's a long ball inside the defence, and Brendan Coulter has been making these runs all in the first half, caught the ball tremendously well, had the presence of mind to go around the goalkeeper and coolly put the ball into the corner of the net. But it's the first time that we've seen a really direct, long, direct ball into the defence, and I think it's a down tactic today that Brendan Coulter is making those runs continuously, particularly in the last 15 minutes of the half, and he's not been picked up, and he's involved in everything good that Down have been doing, and has contributed a lot both in support play and obviously in the goal that we've just seen there. Martin. Yeah, this actually is a point I'd like to take up on, Michael, because in the All-Ireland semi-final against Cork, 3 times the Mayo defence was cut out in the same way by the Cork midfielder coming through. He scored 2 goals in that game and he missed another one where he might have had a hat-trick. And the same little flaw in the Mayo defence is been replicated today. Gavin Duffy didn't get back that time with John Coulter, as he didn't get back in the semi-final. Right. And Coulter maximised his opportunity that time and got the goal. When Mayo are doing their own thing, mind you, when they're in possession of the ball, they move it nicely at some stage. Now, we saw a point earlier on that came all the way from the goalkeeper right up to over the bar the other side. Yeah, early on they were very dominant, and the two midfielders were fetching wonderful ball and getting ball quickly through the forward line. But I'd agree with Paul, there was a little bit of hesitancy in the forward line in making moves. But here John O'Hara gives a lovely place ball out to Gavin Duffy. And Gavin Duffy takes a few solo runs out of it. And again, he has support coming up from the centre-back, young Cody, who kicks a lovely score from 30 metres. But in the semi-final again against Cork, they shot very few wides. Today in the first half they've shot 8 already. Yeah. And there's one factor I think that's contributing to an awful lot of the problems. Ronan Sexton, the corner forward far down, has played as a third midfielder to great effect. He's dragged Kelly, the Pádraig Kelly, the Mayo full-back, out of the area, and as a consequence, when the ball goes in there, the cover isn't there for Mayo, and Down are making hay in there, and they're very impressive actually so far. Their support play, their running off the ball, and their general teamwork has been of a very high order. Making hay and halfway to the All-Ireland title, but there's another half an hour to decide this one. We'll be picking up on the action for the second half after our next commercial break. It's back out on the pitch for the second half then, and as they're lining up, we want to say hello to everybody in Chicago, especially to Sean, to Peggy and to Colleen, Ralph, Rafe perhaps, who are watching in the St. Bridget's GAA Club there in Gaelic Park in Chicago, and also Bertie Coleman down in Galway and Dunmore has asked me to say hello to his daughter Magella, who is working with the Reuters Group in Toronto in Canada and watching with a big group of supporters from Meath, Galway, Cork, Mayo and everywhere. Hope you're enjoying this match. Let's go back again to Micheál O'Shea. Go raibh maith agat, Michael, agus an moltóir ar tí tús a chur leis an tarna leath anseo agus sin é an corn ansan, Corn Tom Markham, agus dar ndóigh ba bhreá le Contae an Dúin é a thabhairt thar teorainn don tarna bliain as a chéile tar éis do Thír Eoghain é a dhéanamh anuraidh. Tá siad chun tosaigh. Dar ndóigh, sé mian Mhaigh Eo buachtaint orthu sa chluiche ceannais seo. An chaid caite in airde ag an moltóir agus tús curtha leis an tarna leath, Gavin Duffy lena dhorn go dtí James Gill. James thar n-ais lena dhorn go dtí an Móránach agus seo é James Gill, seans aige James scór ach ó, droch-cheann buailte aige rófhada ar thaobh na láimhe clé. Ní mó ná sásta a bheidh sé leis sin. James Gill agus Maigh Eo anois ag imirt in aghaidh na gaoithe, níl an ghaoth róláidir áfach agus iad chun deiridh. 5 cinn de phointí chun deiridh agus sin iad ansan, muintir Mhaigh Eo. Mar a bhfuil JP Keane agus Joe McCabe, Paddy Reilly, Pádraig Regan, Cathal Hennelly agus Noel Brett. Buailte amach anso agus seo chugainn Maigh Eo ar an ionsaí. Fachta go deas ansan aige Barry Loftus. Barry amach anso go dtí John Brogan. John lena chiotóig agus John an polla buailte ag an gceann san. Fachta ag an lánchúlaí Brendan Grant. Brendan Grant buailte amach agus Ronan Sexton an-chuid éadan cosanta déanta inniu aige. É roghnaithe sna tosaithe ach an-chosaint déanta aige agus tosaithe an Dúin an-fhearr ar fad, an-chumasach, an lántosach John Fagan ag bualadh na caide go dtí Brendan Coulter agus Gavin Duffy cliathánach leis, fachta aige Brendan. Isteach i lár slí go dtí an lántosach John Fagan. An-chomhimirt aige lucht an Dúin agus iad ar thóir scór eile. Ronan Murtagh amach anso go dtí John Fagan. John a d'iarraidh imeacht leis isteach, é imithe rófhada, an chaid imithe rófhada aige. Mar sin, saorchic agus John O'Hara a thógfaidh an ceann so. Agus deis againn féachaint air seo arís ansan ar an dtaobh eile den bpáirc agus an ceann san buailte, an polla buailte aici agus an mí-ádh le Maigh Eo. Ach saorchic don bhfear so, John O'Hara, fuair sé siúd triail le Manchester United. Buailte amach agus Maigh Eo ar an ionsaí, Barry Loftus. Gaol aige le PJ Loftus, amach go dtí Gavin Duffy, go dtí James Gill, an fear lár páirce. James Gill lena chiotóig, an mbeidh sé níos cruinne an babhta so? Isteach an báireoir ag teacht amach agus ana-ghabháil ansan aige John Sloan. John Sloan amach go dtí Ronan Murtagh. Ronan Murtagh agus calaois déanta ansan aige Rory Keane air. Mar sin, saorchic do chontae an Dúin. Sin é an báireoir, John Sloan. Ghaibh an ceann san ó chianaibh. Brendan Coulter leis an saorchic. Buailte isteach aige agus imeacht ar ionsaí PJ McAlinden. Buailte isteach aige dtí Michael Walsh ach sáraithe istigh ansan aige Conor Moran. Iarracht leath-sháraithe Gavin Duffy. An-chóngarach don dtaobhlíne agus imithe amach agus an-chóngarach don easpag a bhí an ceann san. Mark Doran mar sin a thógfaidh an ceann seo. St Colman's, Kilkeel, gaol aige siúd le Ambrose Rogers. Buailte isteach agus sáraithe go maith istigh. Billy Joe Padden i seilbh na caide. Billy Joe á bualadh anonn go dtí Rory Gallagher. Owen Gallagher ba chirte dhom a rá. Owen Gallagher fós i seilbh na caide, buailte isteach aige Owen go dtí Robert Moran. Robert Moran lena chiotóig ach i bhfad rófhada ar thaobh na láimhe clé ach mar sin féin seans fós ag an oiliúnach óg. Fachta aige Gary Dillon. Amach anso go dtí Barry Loftus agus an pas imithe glan amú. Mar sin níl an t-ádh le tosaithe Mhaigh Eo agus seo é Ronan Murtagh, ana-ghearradh i dtosaithe chontae an Dúin. Ach an ceann san sáraithe go maith aige Páraic Kelly, captaen na foirne, calaois déanta ar Pháraic agus saorchic do Mhaigh Eo. Buailte amach anso go dtí Gavin Duffy. Gavin Duffy isteach go dtí an líne lántosach, ana-dheas ansan aige Alan Dillon, ana-sheans ar chúl aige Alan Dillon ach ó! Rófhada ar chlé Alan Dillon, an mí-ádh leis agus lucht tacaíochta Mhaigh Eo, níl siad pioc sásta, ní raibh aon ádh leis, dhein sé na haon rud eile i gceart ach chuaigh an ceann san rófhada ar clé air. An chaid buailte go gleoite ina threo ag a dhriotháir Gary go dtí Alan agus Alan ag gabháil isteach. Ana-sheans ar fad aige ach mísheans leis. Ach ba dheas mar a chuir a dhriotháir Gary an chaid ina threo. Agus, bhuel, nílimid siúrálta anois, b'fhéidir gur chuaigh sí amach do dhuine dhos na cosantóirí ach an imirt ag leanúint ar aghaidh, Rory Keane, James Gill, an bhfaighidh sé an ceann seo? Ní bhfaighidh, tá sí imithe amach thairis an dtaobhlíne agus cic sleasa a bheidh ann do Mhaigh Eo. Sin é ansan Joe McCabe. James Gill a thógfaidh an ceann seo. James Gill isteach i lár slí anso go dtí Alan Dillon. Alan agus buaite ar an mbabhta so aige Brendan Grant. Brendan amach go dtí Brendan Coulter. Seans aige Contae an Dúin anois. Brendan Coulter isteach i lár slí agus ana-ghabháil ansan aige John Fagan. John Fagan anois go dtí Ronan Murtagh. Seans aige ar phointe agus Ronan Murtagh thairis an dtrasnán. Cúilín do Chontae an Dúin. Ronan Murtagh, a bhíos ag caint leis roimis an gcluiche. Club idirmheánach go mbíonn sé ag imirt leo, sin iad ansan iad, Ballyholland agus 2 phointe fachta aige sa chluiche ceannais. Ní minic a bhíonn trácht orthu ach tá sé seo ag déanamh go maith inniu. Seo é Gavin Duffy. Trasna na páirce, Gavin Duffy lena dhorn trasna ansan go dtí Conor Moran. Conor Moran isteach go dtí Billy Joe, á sheachaint le Billy Joe tá Liam Doyle. Fachta sciobtha den dtalamh aige Conor Moran a deirim agus mar sin saorchic do chontae an Dúin. Liam Doyle a thógfaidh an ceann so agus is maith is cuimhin linn a athair ag imirt san ionad céanna 1968, Craobh Uile-Éireann buaite aige Ronan Murtagh anois, fear a fuair an pointe ó chianaibh. Boladh na caide sin isteach go dtí Michael Walsh. Ana-imreoir é seo, ana-chumasach. Michael amach anso go dtí Damien McGrady, McGrady isteach go dtí PJ McAlinden ach imithe amach thairis an dtaobhlíne, cic sleasa do Mhaigh Eo. Mar sin, cic sleasa do Mhaigh Eo, scór ag teastáil ó Mhaigh Eo chun teacht thar n-ais sa chluiche. Agus seo é Conor Moran. Ach droch-cheann amach thairis an dtaobhlíne. Agus, bhuel, níl Maigh Eo ag imirt chomh maith agus a bhíodar sa chluiche leathcheannais in aghaidh Chorcaí chuige. Contae an Dúin, an-fhoireann ar fad acu súd. D'imríodar ar fheabhas in aghaidh Dhún na nGall fé dhó agus bhuadar roimis sin ar Aontroim, ar Thír Eoghain. Bhuadar ar Bhaile Átha Cliath fé dhó, ar Áth Cliath fé dhó. Ach 3 chluiche imeartha ag Maigh Eo go dtí so, Ros Comáin, Gaillimh agus Corcaigh agus seo chugainn imeacht ar an ionsaí ansan fear lár páirce Gavin Duffy. Gavin Duffy thar n-ais anso go dtí John Brogan. John Brogan isteach i dtreo an chúil ach sáraithe aige John Sloan agus buailte amach aige, fachta anois aige Brendan Kearney. Go dtí Mark Doran amach thairis an dtaobhlíne agus cic sleasa do Mhaigh Eo. Sin é ansan Barry Breen istigh ina measc. Bhíodh sé siúd ag imirt le sinsir an Dúin dar ndóigh. An-ghabháil ansan aige Liam Doyle. Ceann inspioráideach ansan san aer aige. Ach fachta thar n-ais ansan aige John Brogan atá ag imirt go maith anois sa tarna leath, an-chuid seilbhe á bhuachtaint aige agus calaois déanta ar Gary Dillon. Mar sin, tá Gary ar an dtalamh, tá calaois déanta air, tá saorchic tuillte aige, calaois déanta aige Mark Doran air, tá Mark é féin ar an dtalamh, an bheirt acu, agus sin é Gary, deartháir do Alan, dar ndóigh, an deartháir is sine, sínte ar fhaid agus ar leithead agus gan aon chor as, an chalaois a dhein Mark Doran ó chianaibh air, sin é, ach dar ndóigh ghortaigh sé féin i rith na seachtaine agus sin é ansan Mark Doran ar an dtaobh eile. Mark Doran ó St Colman's, Kilkeel, mar a bhíos a rá libh, gaol aige seo le Ambrose Rogers agus seo arís deis againn an t-eachtra san a dh'fheiscint ansan, Mark Doran agus é ag sá Gary Dillon as a slí ansan agus saorchic a bheidh ann dar ndóigh do Mhaigh Eo. Tá sé imithe i dtreo an taobh líne chun cóir leighis a chur ar Gary Dillon agus an saorchic á thógaint aige Robert Moran. Pointe ag teastáil anois ó Mhaigh Eo, scór ag teastáil uathu go dóite a thabharfadh thar n-ais sa chluiche iad. Ar líne 20 méadar, uilig géar go maith agus ní bheidh sé i gceart in aon chor ar an gceann san. Agus níl úll thar ar chosantóirí an Dúin agus cad a dhéanfaidh an moltóir anois? Fachta agus glanta amach ansan aige Colm Murtagh ach níl sí imithe rófhada. Billy Joe Padden. Agus buailte aige Billy Joe rófhada ar dheis. An ar sciobadh í siúd den dtalamh nó nár deineadh? Bhuel, dheas linn. Seo é Robert Moran ag bualadh na caide. Ar sciobadh í seo anois den dtalamh nó nár deineadh? Is gearr go mbeidh fhios againn. Buailte isteach Colm Murtagh, is dóigh liom an fear a bhí ann. Sin é Colm Murtagh agus í, bhuel, teangabháil déanta leis an gcaid ar an dtalamh aige. Ach ní dóigh liom gur sciob sé den dtalamh í. Phrioc sé go dlisteanach í. Phrioc sé go dlisteanach í. Mar sin. Buailte amach anseo ag John O'Hara, fachta aige Brendan Coulter, an fear a fuair an cúl dóibh sa chéad leath. Isteach go deas go dtí Ronan Murtagh. An modh díreach aige contae an Dúin agus é ag oibriú go maith dhóibh ach ní dh'oibrigh an ceann san. Agus ag teacht amach tá Michael James Meenehan amach anseo go dtí Rory Keane. Seo chugainn Maigh Eo anois ach sáraithe aige Colm Murtagh. Buailte go dtí Brendan Coulter, ceann fada agus na tosaithe an-fhearr ar fad aige Contae an Dúin, John Fagan go gleoite isteach go dtí Ronan Sexton. Ronan curtha d'fhabhall an chéad bhabhta, fachta thar n-ais aige agus seo é Damien McGrady. Damien amach go dtí John Fagan, tabharfaidh sé fé scór. Buailte aige John agus pointe eile aige John Fagan do Chontae an Dúin. Contae an Dúin agus iad ag déanamh go maith. John Fagan, St Mark's Warrenpoint, bhuaigh sé Craobh Uile-Éireann leis na Gairmscoileanna fé 16 mbliana agus seo é anseo scór eile fós aimsithe aige agus an Dún curtha níos a chun cinn. Agus Dermot Costello b'fhéidir ar tí teacht ar an bpáirc anseo ionadaí do Mhaigh Eo. Caithfimid súil a choimeád air. Tá sé ar an dtaobhlíne. Seo é Dermot ag teacht isteach anois. Dermot Costello, uimhir a 22, ag teacht isteach ar an bpáirc. Agus cic sleasa a bheidh ann. Bhuel, níl aon radharc againn ar cé atá imithe, is cosúil, b'fhéidir Eoin Gallagher, b'fhéidir, b'fhéidir Eoin Gallagher, sea, imeacht den bpáirc. Mar sin, cic sleasa do Chontae an Dúin. Buailte isteach i dtreo imeall na cearnóige agus sáraithe istigh aige James Gill. James Gill lena dhorn go dtí an lánchúlaí Páraic Kelly, captaen na foirne, go dtí Gavin Duffy. Gavin Duffy agus iad ag pasáil na caide ó dhuine go duine, fachta anois aige Conor Moran. Conor amach leis. Conor lena chiotóig. Isteach i dtreo an chúil ach cosantóirí an Dúin ar fheabhas. Agus seo é Damien McGrady, buailte aige go dtí Michael Walsh. Michael Walsh isteach go dtí John Fagan. John Fagan ag preabadh na caide agus isteach go dtí Brendan Coulter. Tabharfaidh sé fé scór. Tá an fear so cruinn ach rófhada ar clé an babhta so thairis an líne ar seachrán. Brendan Coulter agus James Gill ansan cliathánach le chéile ó Mayo Bridge, club Mhicí Linden. Brendan Coulter ag éirí in airde arís, fachta ag a chomrádaí, Colm Murtagh, Colm Murtagh go dtí Ronan Sexton, Ronan Sexton isteach go dtí Michael Walsh, seans ar scór aige Michael. Michael lena chiotóig ach rófhada ar clé, i bhfad rófhada ar clé. Mar sin, an scór mar a chéile ach ar chuma éigin, cuma na maitheasa ar Chontae an Dúin mura n-éireoidh le Maigh Eo, bhuel, cúl a fháil nó cúpla pointe. Seán O'Hara. James Gill, ana-ghabháil aige James. Ana-ghabháil san aer. Tá sé sin déanta cúpla babhta inniu aige. Thar n-ais anso go dtí John Brogan. Scata seilbhe á fháil sa tarna leath aige agus seo é John. Seans aige John a ghabháil isteach. Buailte aige go dtí Alan Dillon. Alan isteach i dtreo an chúil agus buailte go maith aige Alan. Pointe tábhachtach do Mhaigh Eo. Bhí an ceann san ag teastáil uathu. Alan Dillon a dh'aimsigh. Beidh sé siúd 17 mbliana Dé Máirt. Beidh a lá breithe ann. Agus deartháir é do Ghearaí. Seo é arís ag gabháil isteach ansan, an pas buailte aige John Brogan go dtí Alan Dillon agus Alan thairis an dtrasnán. Agus Mhairin Neacht Uí Cheollaigh a sheoladh go dtí Louise O'Hara ó Bhéal Easa i Maigh Eo atá in Ospidéal Merlin Park agus go speisialta ó Ghavin Duffy agus ón bhfoireann ar fad atá ag éisteacht linn agus ag féachaint air seo. Tá súil againn go bhfuil tú ag teacht chugat féin go maith. Seo é James Gill. James Gill isteach i lár slí thar n-ais anso go dtí Billy Joe. Robert Moran, Billy Joe, seans ar scór anois aige. An uillinn thiar go maith ach buailte rólag aige agus sáraithe aige John Sloan. John Sloan agus Michael Walsh ag lorg na caide air. An bhfaighidh sé an ceann san? Michael Walsh agus Paul Cody cliathánach leis. Ana-bheartaíocht déanta aige Paul ach, bhuel, níl fós. Ronan Sexton buailte amach aige John Brogan in ar an lae i dtreo an taobh líne agus deis aige Damien McGrady. Bualadh fachta aige ó Ghearaí Dillon, McGrady amach leis fan an taobh líne. Buailte isteach i lár slí aige, sáraithe go deas aige Paul Cody. Calaois ar Phaul agus saorchic do Mhaigh Eo, buailte go tapaidh. Fachta aige Alan Dillon. Alan Dillon go dtí Conor Moran, isteach anso go dtí Barry Loftus. Barry Loftus agus Brendan Kearney, Barry imithe isteach, seans aige Barry, Barry ag déanamh ar an gcúl, buailte aige Barry, seans ar chúl ag an ionadaí, seans ana-thapáil. ag John Sloan agus anois sin saorchic do Chontae an Dúin, calaois ar Liam Doyle. Bhuel, ana-chosaint déanta ansan aige Contae an Dúin. Ana-chosaint. Bhí ana-sheans aige Barry Loftus agus, sea, saorchic do Chontae an Dúin. Deis againn seo ag gabháil isteach anso Barry Loftus ag imeacht leis, ag déanamh ar an mbáide, buailte trasna agus bhí an t-ionadaí ansan Dermot Costello agus sábhálta áfach agus seo iad Contae an Dúin. An ghaoth ina seolta inniu, sé inniu an lá déarfainn, buailte thar n-ais anso go dtí Ronan Murtagh, Ronan Murtagh isteach i lár slí agus teacht amach léi ach an pas imithe amú, Michael Walsh, pas Michael James Meenihan, Michael Walsh thar an trasnán, ana-phointe agus botún ag an cosantóir Mhaigh Eo istigh sa chúinne fé ndear an ceann san. Ach Michael Walsh tagaithe i dtír air, chuaigh an pas ar strae, sin é Michael Walsh agus é ag imirt go maith inniu agus cheithre cinn go dtí so aige. Mar sin, an bhearna méadaithe aige, cuma na maitheasa anois ar chontae an Dúin. John O'Hara amach i dtreo lár páirce agus ana-ghabháil san aer an babhta san. Contae an Dúin anois ag déanamh ar fheabhas, isteach sa chúinne go dtí PJ McAlinden. Dar ndóigh Liam Doyle a dhein an ghabháil san aer ach an pas deiridh imithe amú. Seo é Robert Moran ag lorg na caide ar Billy Joe, fachta aige Billy Joe Padden. Billy Joe á bualadh isteach i dtreo Alan Dillon ach tá buailte air istigh ansan aige Brendan Grant. Ana-ghabháil an babhta san san aer aige Brendan Grant go dtí Liam Doyle. Liam Doyle do Chontae an Dúin agus ba bhreá leis an corn so a fháil. Fé mar a fuair a athair, fé mar a bhuaigh sé an Chraobh Uile-Éireann Sinsir i 68, san ionad céanna. John Brogan. Buailte aige John ach sáraithe ar an láimh eile aige Colm Murtagh. An-chuid pasanna ag dul amú ar Mhaigh Eo. Fachta anso aige Paul Cody agus Paul ar an ionsaí. Seans anois anso aige Conor Moran. Conor ag gabháil isteach. Buailte trasna anso aige go dtí Alan Dillon. Seans aige Alan. Buailte aige Alan agus pointe aige Alan Dillon. Mar sin, Alan Dillon, an deartháir is óige do Gary Dillon, an bhearna laghdaithe ábhairín aige ach fós bearna an-mhór eatarthu. Mar sin, John Sloan chun an ceann seo a bhualadh amach. Amach i dtreo lár páirce. Fear Chontae an Dúin, Lewis Sloan, ag imeacht leis isteach. É ag imeacht go fóill ar an líne 5 mhéadar agus 40. Lorg na caide ar Brendan Coulter, Brendan Coulter, buailte aige Brendan agus buailte aige thairis an dtrasnán. Pointe eile fós do chontae an Dúin aige Brendan Coulter. Bhuel, bhí 4-10 aimsithe aige siúd roimis an lá inniu. Tá cúl agus cúpla cúilín aimsithe inniu aige agus beidh sé ana-shásta ar fad leis sin. Brendan Coulter a d'aimsigh an ceann san. Agus an tUachtarán anso agus an bháisteach a dhóigh leat ag titim anuas uirthi, ach sí an ghrian atá ann, an ghrian atá ann agus ní haon bháisteach. Tá an ghrian ag taitneamh anso. Bhuel, tá báisteach, báisteach ghréine againn is dócha, i bPáirc an Chrócaigh i láthair na huaire. Grian agus báisteach trína chéile. Agus sin é mar thá, tá an spéir gorm agus an ceann so buailte amach, James Gill imithe dá dhroim siúd, déarfainn, agus nó an bhfuil an maor chun an ceann so a chaitheamh in airde eatarthu, déarfainn. Sea, an ceann san caite in airde aige agus fachta ansan ag Gavin Duffy, nó James Gill ab é atá ann, a déarfainn. Buailte isteach go dtí Conor Moran, a déarfainn. Conor Moran, ag imeacht leis. Seo é Conor. Seans aige Conor, an bhfaighidh siad scór eile? Conor lena chiotóig agus buailte go deas aige agus anois Maigh Eo, de réir a chéile b'fhéidir, ag iarraidh teacht thar n-ais. 1-13 le 0-9. Ach an cúl san a fuair Brendan Coulter sa chéad leath, an-dheifir déanta aige sin don scór. Agus. Deis againn, sin iad Graham Geraghty, imreoirí Chontae na Mí, dar ndóigh, ag déanamh a slí isteach anseo go dtí na seomraí feistis agus fáilte á chur rompu súd. Trevor Giles agus iad ag imeacht leo isteach na nduine agus na nduine. Ach seo iad Maigh Eo agus John Brogan i seilbh na caide. James Gill chun an ceann seo a thógaint. Báisteach agus grian le chéile fós againn. Buailte isteach agus Johnstone, ní bheidh aon stró air an ceann seo a fháil. Amach i dtreo lár páirce, Ronan Murtagh, sea, tá sí imithe chomh fada leis. Ronan Murtagh agus é ag iarraidh John Fagan a aimsiú, Michael James Meenehan cliathánach leis. John Fagan agus an bhfuil sí leighte uaidh? Seo é Michael James Meenehan ag teacht amach léi. Fear Thuar Mhic Éadaigh go dtí John Brogan. John Brogan agus imithe glan amú isteach i dhá láimh Damien McGrady. Damien McGrady, dá bhfaigheadh John Fagan í siúd bheadh baol inti ach ní bhfuair. Mar sin, John O'Hara chun an ceann seo a bhualadh amach do Mhaigh Eo. Bhuel, bhíodh air seo báisteach in áit amháin den bpáirc agus níl aon báisteach ar an dtaobh eile den bpáirc. Cé a chreidfeadh é? John Moran anois ar tí teacht ar an bpáirc agus sin í an bháisteach ana-throm ar fad ar thaobh amháin agus Seán Boylan ag teacht isteach ansan, n'fheadar liom an naoú bliain déag nó an fichiú bliain a deir Colm Ó Ruairc liom atá sé ina bhainisteoir, tréimhse an-fhada ar aon nós, b'fhéidir suas le 20 bliain. Ach seo é Brendan Coulter, Brendan Coulter, amach leis, seans aige Damien McGrady, Damien McGrady á bualadh isteach anso go dtí Ronan Sexton, cad a dhéanfaidh sé siúd? Buailte aige agus bhí, bhí sé imithe rófhada a deir an moltóir, bhí sé imithe rófhada. Cic amach, saorchic do Mhaigh Eo. Sea, níl aon bháisteach ar an dtaobh so den bpáirc ach tá ar an dtaobh eile. Agus anois, seo chugainn Gavin Duffy. Gavin Duffy, imeacht leis. Seans aige Gavin, má choimeádann sé greim uirthi, agus sin é an t-ionadaí, John Moran. John Moran agus é curtha de dhroim seoil, saorchic do Mhaigh Eo. Sea, sin é an t-ionadaí a tháinig ar an bpáirc ó chianaibh, John Moran, an tarna ionadaí. Agus mar sin. Seo é Robert Moran. Robert Moran thairis an dtrasnán. Barry Loftus a déarfainn imithe den bpáirc, Barry Loftus imithe agus ina áit John Moran tagtha ar an bpáirc. Agus anois, seo chugainn Liam Doyle. Ana-chluiche imeartha aige Liam. Buailte isteach go dtí Michael Walsh. Michael Walsh go híseal. Fachta go deas anso ag Ronan Sexton. Ana-chuid oibre déanta ag Ronan inniu i measc na gcúlaithe agus an ceann san sciobtha chun talaimh aige deir sé. Gavin Duffy, seans aige Gavin anois slí a dhéanamh dó féin. Neart scóip aige i láthair na huaire ach á, iarracht sáraithe ansan ag Liam Doyle. Liam Doyle go dtí Damien McGrady. McGrady isteach i dtreo an chúinne, PJ McAlinden agus Páraic Kelly. An beart déanta aige Páraic agus cic sleasa a bheidh ann do Mhaigh Eo. Agus sin é ansan é, an t-ionadaí, an t-athrú a deineadh ó chianaibhín, Barry Loftus imithe agus John Moran tagtha ar an bpáirc ina áit. Fachta istigh sa chúinne anso aige John Clarke. Ach droch-cheann ó John agus fachta aige John Brogan. Bhuel, níl an imirt iontach ar fad i láthair na huaire, an t-ionadaí anso, Dermot Costello, buailte isteach aige go dtí John Moran ach bainte dhó go deas aige Colm Murtagh. Bhuel, ana-chosaint agus saorchic, saorchic do Mhaigh Eo, deir an moltóir. Yeah. Mar sin. Robert Moran a thógfaidh an ceann seo do Mhaigh Eo agus, bhuel, cúl a bheadh ag teastáil anois uaidh agus beag tairbhe dhóibh pointí fén dtráth so ach go gcuirfeadh sé crot níos fearr ar an scór, a déarfainn, 1, 13, 0, 11, é d'iarraidh an bhearna a laghdú mar sin fhéinig agus buailte go maith aige, pointe eile anso do Mhaigh Eo ag Robert Moran.